Careke din silav û gulav ji navenda Bûyerê Fêm hemî kesên ku li me guhdar kesên ku li me temaşe dikin silav ji bo nawe careke din ji xwe wekî me destpêka sibê jî diyar kiribû wê di mêvanên me di stûdyoyê de hebin. Mêvanên me jî ji xwe birêz Cemîla Hemê hevseroka Heyva Sor a Kurdî her wiha birêz Doktora Nefel Silêman bi xêr hatina we herduyan dikin ser serava. Destpêkê heger em behsa Heyva Sor a Kurdî bikin damezrandina wê kengî bû? Karê wê, kar û xebata wê heger hûn behsa heyva sora kurdî bikin. Ser çava siheta we xweş em û em kirin mêvanê xwe. Bi rastî jî heyva sor ya kurd hat avakirin di wextekî destpêka şoreşê de bû yanî di wextekî feraxek sihî hatibû kirin. Yanî berî 2012 de şerek li wê dikê hat derxistin. Yanî Wilo birîndar dihatin xelaskirin. Ema 2012 de me dî pêwîstiya wê ino wek bi heyva sor bê çêkirin. Ji bo yanî ino koçbera, ji bo birîndara. Di vir de 2012 de me xwe ava kir bi çend şexsa yanî ino hin îmkaniyatên hindik. Îmkaniyatê me zatî bû. Teban ti kes wê çaxê wê ji alîkarî tune bû, ferax sihî hebû. Lazim bû ku me mudaxela nû vê feraxa sihî bikin. Ji ber lo jî 2012 hat avakirin û şer dest pê kir di Şingalê de, Serêkaniyê de, di Kubanê de. Bi ferîxekî me dest pê kir, ferîxekî hindik, bê îmkaniyat, bê seyare. Tê bîra min yanî seyarê me nê îsafê tune bûn. Bi rastî jî me kesên dostê me, kesê xelkê me nîvê dekê devera vê de alîkarî baş me kirin. Seyarê xwe danîn digot min di bin xidmeta we de ne. Me vanê me deniya me dikirin îsaf. Me isfinc da tanî û eleqa sîrûmê da tanî me diçû birîndar tanîn. Yanî karekî wilo hat kirin. Piştî wê jî me kir du ferîq. Me kir ferîqekî îxasî here koçbera vê û birîndara re. Yanî zehmetiya ku heyva sor dît bi rastî jî destpêkê de alîkarîk zatî bû, alîkariyek xelkê me Rojava alîkariya me kirin. Me tenê nehiştin çi sazî meselen em bêjin em bi rêveberiya xweser rastî jî wê çaxê rixsetek da me ku no em serbixwe kar bikin. Heyva sor hat avakirin bû wek meselen em bêjin munezemak serbixwe hiyadî ne girêdayî di kesî ne hikûmî be, însanî be, tewî be. Ev tiştaya jî ser erdlweqa hat kirin di hemû dera de yanî şer dest pê kir û mutewacid bûn di bajarê ku DAIŞ dihat ketê me çiqas mustefîdîn me xelas kirin însanê zarok, jin, zilam, esker yanî di vir de me wê çaxê di wê çaxê çawa kar kir û karekî xelas Inqas bûn, em him minqis bûn û em him jî yek ku dibêje ferîqê me yên din îxasî bûn. Yanî pêşwaziya koçbera çawa tê, koçbera bigihîn cîkî eman tê çawa birîndara meselen ji wê şerê han derxe tê bigihîne tê bigihîne cîkî cîkî aram, cîkî meşfak nêzîk, meşfak nêzîk jî çar pênc saet bûn. Yanî zehmetiya ku heyva sor heta yanî berî DAIŞ xelas be jî bi rastî gelekî zehmet bî û ne tenê meselen heyva sor kurd di manatiqê kurdî dikar kir me yanî wek dibêje DAIŞ ket kûdekê kîjan bajarî me berê xwe dayê wek heyva sor ferîqê me cahiz bûn meselen em bêjin Şingalî heta Efrîn ferîqê me cahiz bûn him ê tewar yanî wek dibêje misif textor îxasî ev bi şekilkî wilo hat kar kirin û baş hat kirin. Belê. Ji xwe beriya demekê jî ez bawer im beşekî tewar yê em bêjin tiştên lazigîn we vekiribûn. Heger hûn behsa wê bikin ji bona me û ji xwe vê dawiyê jî hûn kar dikin ku hûn bêjin navendeke taybet ji bona seretan fedî an ku em bibêjin penceşêra pêsîrê ji xwe û ya vedîtina ez wan bêjin keşfên hûn bikiran seretan sedî heger hûn behsa wê jî ji bona me bikin. Destpêkê ser beşa tewar 2016 hat avakirin. Çend îsaf me xistin cîkî du û me gotin weva ji bo halat tewar kewaris tebîî ye. Yanî av bi, agir bi, şewat bi, yanî xelaskirina xelkê bi. Heta ana berdewam e ev karê me. Mesela ana di me çawa kiriye ino nexweşa ji tehwîlata dikin yanî ev seyarê me yê îsafê. Ti dinere ino di dewletê xelkê di seyarê îsafê bi kirê dirin nexweşa dibin. Ema li vê dekê karê me giş tewî ye, mecanî ye. Karê teware dike bi rastî jî karekî gelekî pîroz e. Yanî dibêjin Rojava giş xetandiye. Me got jî destpêkê me got seyarê me tune bûn yana giyayî 55 seyarê me nê safê çêbûne. Di vê qismê tewara di Qamişlo de nexweşa dibin sêmarka, ji sêmarka tînin, cenaza tînin, ji holê tên, ji bajarên din dixwazin. Yanî ne tenê girêdayî Qamişlo, rastî jî wexta 24 saeta ev tewar a me berdewam e û karê xwe dikin. Nexweşa tehwîlatê ji meşfê dibin malê, ji malê dibin meşfê. Ê ser neqalê teban yanî ev ê ku ser neqalê dîsk be ya qelb meftûh be ya nexweşiyê giran be neqale jî lazim be tehwîlatê xwe dikin. Ana li xurfak menî emeliyata çêbibe emeliyata tensîqê yanî tensîq navbera me û holê de heye. Wê tehwîlata wê bi me xurfak li Qamişlo çêkiriye xurfak li holê çêkiriye. Tensîqa wan bi hevdûr heye wê berê vî nexweşî bidin ku de yanî kijan meşfe jî hazir kirine. Yanî ne wek bi rengekî eşwaî mesela nexweş Di her kijan meşfî bera her meşfî. Na wê ev ferîqê me nîqamiştî wê hazir bikin, cî hazir bikin, meşfî hazir bikin wê ceb ê xurfa emeliyata e holêr biştexilin wê bê nexweşa bibin. Ana em dixwazin vî proje hanê li hemû Rojava û Bakurê Sûriyê bidin meşandin. Hêdî hêdî ana di navbera me holê de ev xurfa emeliyata tensîqê heye û baş kar dimeşe. Pirsa te nî demî Navenda wê ya navenda me nî a Taybet ji bona penceşêrê. Seretan ji xwe me dixwest yanî ev projeya me bilkê ev çend salî me bi ser xebatê dikin û wek hûn dizanin rojava di ferexek sihî de bû û me karekî meydanî dikir û di asta yekemîn me dikar dikir yanî tim em minqiz bûn tim em û em xelkê ji vî şerê hanê xelas kin ji vê tehlîka a DAIŞ xelas kin birîndaran bigihînin cîkî saxlem. Fe ev çend sal wilo me meydanî kir asta yekê kar dikir. Ana ji ana pê de pişî ketina DAIŞ me xwest em îca projeyê xwe biguherin û bi alî avakirinê diherin. Yanî bajarê me avakirin jê re lazim e. Yanî di vir de heyva sor projeyê gelek in me şifa dam dike meselen qismê jina û zaroka dam dike li hemû bajara. Mistosfatê me çêbûne. Ema ev merkez bi xwe me çawa îhtiyaciya wê dîtin û divê bê vekirin. Bi rastî jî ev nexweşiya seretan sedî bû wek zekemê ji xelkê re yanî û hema her kes bi rastî jî yanî û em dibêjin meselen gelekî dibêjin şerê li mentiqa me çêbû na yanî bi rastî jî erê rast e esbabê wê şerekî giran li mentiqê me çêbûn. Lê ema di hemû dewleta jî ev ehsaiyek Sahel Alemiyê derxistin û di vê meha de hade gelek ehsaiyeyê wefat hatin çêkirin. Yanî qatil bû ji ber çi? Ji ber ku keşf mubekir nehat çêkirin. Yanî meselen jin çawa dixwazim bihêlim ji doktora li vê pirsanê. Ez dikarim bêjim ino ehsaiya ku Munezema Sahel Alemiyê derxist ino di meha de hade berî deh sala nisba wefatê gelek bû. Ji ber ku keşf mubekir tune bû yanî tewîye tune bû di nava xelkê de. Di vê mehê de me çima xwest em vê merkezê di vê mehê de vekin. Belkî ev çend sal min gotin û me haziriyê xwe dikin em zaniya xwe projeya jinê yê bi jinê heyva sor e. Me dixwest em van çend sala derbas bûyî me mîzaniya xwe da hev ji bo ku em karibin cîhazekî wilo bînin Qamişlê. Bi rastî jî va em me ser kar kir hey di meh em navendî me termîm kir me xelas kir û sibe fitahya wê ye em vedikin ehemiyeta wê inu em bi hacetî cîhazin wilo ne ji bo meselen ne cîhazê tenê mamograf gelek cîhaz lazim in ku me dixwest inu nerin meselen berê xwe nedin başûr îmkaniyat lazim berê xwe nedin Şamê yanî bêtirî îmkaniyat lazim in jê re eywa yanî her kesî berê xwe dida Başûr her kesî berê xwe dida Şamê em bihêlin ku xelkê me ji vir dernekevin xelkê me feqîr in îca ehmiyeta ku heyva sor ev cîhaz anî ji bo bêtirî xwe canibekî tewî ye mecanî ye yanî ino xelkê xelkê me feqîr in nikarin herin bi 16 17 hezara sûretekî bigirin û îko jî 3000 Bi meblexek mezin ji xelkê feqîr re nayê qedandin. Ji ber lo jî me xwest em di vê mehê de ev meha oktober meha daha him hemla teweyê him hemla keşf bikiran seretan sedî û em di vê mehê jî divekin. Emniyeta wê ev bû. Belê berî ku ez bêm cem te dektora ji xwe zêd bîra guhdara dibînim. Taybet jî jinên ku bixwazin tevlî me bin numerê me ji 429 101 0938 228 0814. Hûn dikarin tevlî me bin her wiha di rêya nameyên weşana zindî nameyên WhatsAppê hûn dikarin tevlî mijarê bibin. Doktora Gerim behsa giringiya vekirina mîna van navendan yanî ehmiyeta vekirina vê navendê taybet ji xwe ji bo nexweşiya penceşêra pêsîrê hûn çi dibêjin bi nerîna we? Îştixaliya hevala Cemîla a berî ana nû em zû seretan sedî îktişaf bikin. Yanî berê teklîfe wek got yanî. Nexweş 20 hezara ji sureta tenê xilas nedibû. Merkez mecanî hatiye û rastî tune bûn jî. Yanî mamografî ez ev pênc sal ez vî mecalî de me mamografî xeyrî li merkez ketine bû xas û teban merkezek am bû û ev salek tune. Her du merkez jî teqrîben tune. Fa ev merkez wextê xwe dihat. Em zû keşf bikin seretan derecê ûla taniyê bi. Em karin zû mualece bikin. Em jê xilas bin. Em temametî jê xilas bin yanî. A siya û çara yanî biqiya heseb heseb îstîcaba nexweş ji derman re ye. Gelek tişt yanî ewamil hene. Fa ev merkez wê gelkî baş bi ji xidmeta xelkê re û bi derecê ûla û mecanî ye. Di vê heyvê de kî jin dixwazî bi dilê xwe têxe cî de ya ya bihisin û tiştik heye dilê yanî kari were merkezê bê ey tehwîlat wilo ji ber xwe vi were û xidmê heye li wê de. Teban merkez mamografî tê de heye û îko tê de heye. Temam. Nexweş kêmî heta 35 jî em îko çê dikin. Teban gine mitzewic be. Ji bo wî neerdîn eşea û tiştê wilo. Û 35 û bi jor de em ew jî mamografî digirin. Dû de em ê îko ji nexweş re çêkin. Ev heseb tewecuhatê me ne îca. Belê. Me behsa bêjin xizmetên ku wê ev navend pêşkêş bike ji bona jinan. Xizmetên ku wê pêşkêş bike ji bona jinan wê çi bin bêjin taybet di navenda ku wê nê vekin. Ji xwe berî ku em derbas bin jî behs kirin ku berî berî vekirinê jî çend halat em bêjin hatine ji bona navendê jî hîn berî vekirinê yê. Yanî ji xwe ana doktora jî got em ev ev merkeza ku bê vekirin jî yanî rastî jî wiswasek li cem jinê heye yanî û ev wiswasa hanî bê windakirin. Çawa keşf bikiran seretan sedî û tu keşf bike. Ewel şî yanî û tu keşfa zatî ji xwe tu ji xwe keşfekê çêke û dûr tu berî xwe bide meselen qabîlakê ya dixtorekî ya bihewilîn cem e. Ana ev meha ya doktora gotî bê tehwîlat wî werin. Ema piştî vê mehê piştî meha ev tewîyê hemla tewîyê wê dixtor ji me re bişînin. Dixtorê cerah û qabîle bin ya înîsaîyê muxtes bin wê ew ê ji me re bişînin. Teban mustewsefatê wan hene. Mustewsefat wê bişînin, meşafî bişînin yanî dixtorê cerah bişînin. Ji xwe doktora pirsek ji Şêrîn hatiye li ser weşana zendê dibêje, Bi qul û cihaz el-mamograf ma bîsîr lil-bint tetesewer fî le ba'd Sen el erbeîn seh el hekî wele la? Îca hûn dikarin bersivê bidin. Ana wek min berî ana got ana keçik em qeder el îmkan wê naerdînî ji eşe'a re temam bes heseb new'e sedî dimîne yanî ana sedîn hene ne kesîf in temam em mamo ewel şî jêr digirin heta lew ne mutzewic be jî bes qeder el îmkan wek mişter got em ewel şî 35 35 û kêmtir em îko ewe şî ji war çê dikin. Yanî gi seretan gi em mocihîn di îko de û xebasê heye şek seretan heye em mamo jêr digirin. Yanî di vê halê de ne xeta tu mamo bigire. Heseb her yek û hala wî dimîne. Em behsa navendê bikin wê em bibêjin demjimêrên dewamê em bibêjin aliyeta muraceîna wê çawa be eger hûn behsê bikin. Dewam wê ji heşt heta yek be û 20 sûret wê bên girtin. Taban cîhaz dîjîtal e hesas e nema wek ew sûretê eşa bê girtin yanî ev ê wilo wereqî wê CD be. Ev wê ji heşt heta yek be û înê û sebtê etleyê ye. Û merkezê Munîr Hebîb e. Enwanê wê? Belê. Enwan jî Munîr Hebîb e. Ew dewara Munîr Hebîb li ba yanî benge dima dewletê a berê. Sabiqan. Doktor em behsa xeteriya vê nexweşiyê bikin. Ji bona jinan heger em behsê bikin û girîngiya ku vedîtinek zû ji bo wê vê nexweşiyê çêbibe em bêjin keşfek mubeker çêbibe girîngiya wê çi ye yanî? Ev merkez ji xwe ji bo vê tiştî ye yanî ino tu keşf bike bi derece yanî hîn dereca ewil be ya a di dua be ya yanî bîdayatê wê bin temam em yanî ji qeysî keşf mubkir be wek miştergo îlac yanî îlac şîfa tam heye jê. Derece ula û taniye û taltê yani Asya û çara jî ge ihmal nebe nexweş û ge îlacê munasib û yani îstîcaba nexweş hebe ew jî biqiya lî senteyn xems senewat yani ekîd çêtir e ge fec'eten ez iktîşaf bikim wela ca min hinek ji ehlê min meselan bar hene û 20 ro mehek namîne û fa ev merkez wê bisaedînin û em zû iktîşaf bikin û zû mualece jî bibe. Birêz Cemîla em behsa ciheta ku alîkar bû bi vekirina vê navendêriya ku îşrafê em bêjin rêveberiya wê dike. Her wiha gelo bi cihûdên kesayetî bûn we vekir yan çawa yî? Me got berî ana gotin û ev çar salî me em em ser dixebitin. Yanî ti cîhet kesî daim tune ye. Daimê wê jinê heyva sor in. Ev proja min a jina bû ev çend teqrîben çar sal. Em perê xwe kom dikin, mîzaniya xwe çê dikin ji bo em karibin cîhazekî wilo bînin li Qamişlo. Di projeyê me demê bê em dixwazin ne tenê li Qamişlo be, em dixwazin li aliyê Kobanê û Minbic jî hebe. Yanî ji bo ku her kes zanibe no ev cîhaza tenê ne ji bo Qamişlo ye, ji bo hemû bajarê Rojava ye. Her kesê bê wê wê vekirî be ji wan re. Heta ku me em karibin ge îmkaniyatê me çêbûn. Ku em karibin cîhazekî dibînin em karin li aliyê milê Kobanê û Minbicê jî deynin. Wê baştir be ji ber ku nexweş wê dikê heta vê dikê bên vir. Ev dema pêş yanî pêşa me dibê em di ser vê ya jî bixebitin. Îca ew jî çiqas heye em wê dirêj bike. Dirêj neke em min vêya nabêjin. Îmkaniyatê me ne. Yanî kesekî daim tune ye. Îmkaniyatê jinê heyva Sûriya Kurd e. Em bibêjin kadroyên wê di navendê kar bikin taybet wê jin bin tevdê yan çawa yî? Ji ber ku proje a jinê ye wê jin tê dikar bikin. Şeş kes jin tê dikar dikin. Dixtora Nefel a dixtora îxtisasê eşea ye. Di du ê fenê eşea ne. Yeka îstiqbalî ye. Îdxal beyanat ew jî û tesqîf sihî de'm nefsî ji jinar lazim be. Mesela yek ana hat û ket. Û mesela pêr derket û kitlak heye. Jinê me dixwazim vêya bêjim jinê me Pir ditirsin yanî ino kitlak çê bibe xelas ino bi seretanî yanî em her kesî re dibêjin ino ne ne şert ino ew kitla hat çêkir kitle seretanî bi kitlê hemîdê hene yanî ino kitlê şîr hene kitlê îltîhab heye yanî di vir de hinkî em dixwazin jina wilo bi alî tewîyê dibin bi rastî jî wexta me got berî ana got Munezama Sihel Alemî îhsayek wefat derxist ji ber keşif tune bû keşif bikir tune bû yanî ino bera Her kes rehet be, her kes her meh xwe fehs bike, her ci muxtesê ê yanî ji qabîle be, dixtora nîsaî be, cerah be. Zû xwe li xwe binere belkî dikaribû wê qitahan tenê raşt. Berê meselen serî giş ra dihat raştin. Ana ilm pêş ketiye, dikaribû wê biqahan meselen dikaribû wê kitlahan tenê rajê. Nehêl ku gi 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 serî giş bê raştin, qita giş cismê te here. Bi rastî jî yanî ana em bêjin cemala gi jin pê xwe xistî yanî xistî îtarekî de. Jin yanî dibêje meselen porê min û û sînga min e. Yanî ev cemala hanê ye rastî cemalek e. Em nabêjin bes wexta ku hat nehêl ku bigî wî hedê hanê. Nehêl bigî hedê ino por bê raştin ya qitahek cismê te here. Te keşif kir wê çaxê te ew qitaha tenê raştî. Te nehişt ku guher dikev bin çengê te de ya ew dikev nav werîda de, adla'a de û cismê te gişî bela bibe. Ev tewîya hanê em dixwazin miletê xwe tewîya bikin. Wê çaxê wê nisba wefatê kêm bibe. Yanî wê nisbe kêm gelekî kêm bibe wê bibe di xîlalê doktora pênc sal ez bêjim wê şîfa bi kamil bê çêkirin. Pênc sal wê şîfa kamil bê çêkirin. Çima em ê bihêlin heta ku ge por boş ya sînga te bê raştin. Di vir de ew wiswasa hanê ji serê me rabe. Eno welleh ez narim bira ez bimirim jî ana mesen gelek malbat hene jin hene dê bira ez bimirim jî nav zarokê xwe di bira ew cir'atanan min nekevin. Belê. Nabêjin yanî ji ber ji ber tewîye tune. Ana bi rastî ji xwe em ev meh dest pê kir em û Weqfa Jina Azad me dest pê kir bi vê hemla hanê ana di hemlê de ne. Heya mehekê sax wê di hemlê de bin û hemû kes bi van perwerda derbas be xutûreta wê çi ye, eradê wê çi ne, ehmiyeta wê çi ye. Em ê çawa xwe jê xilas kin? Bera bi kitlak biçûçk bê raştin çêtir ku cism giş jê bela bibe. Di vî alî han de ev dawîya han gelekî baş e wê nisba wefatê kêm bibe. Yanî ev tirsa hanî nav jina bê rakirin. Jixwe pirsek jî menê bikire û li ser weşanê jî û li ser WhatsAppê ji bo me hatî derbarê dibêje niyê mutezewic karin serdana navendê bikin. Ji Suleymayê zor spas ji bona te û ji xwe menê eynî vê pirsê bikin. Yê em bêjin navbera dikevana kab erebî kesên jinên ku mutezewic bin dikarin serdana navenda we bikin bêjin bêjin ew temenê ku dikarin xwe tê de fehs bikin çi ne hûn dikarin min wê jî diyar bikin ji ber gelek pirs jî derbarê vê mijarê tên. Ana ji emrê 18 heya yanî heya jin sax be ew ye karin werin tamam wek ana got ji 18 heya 35 em qeder imkan em wana erdîn ji eşear em ewel jî îko çê dikin yanî îko yanî cîhazek ne muzî ebeden ebeden. Yani eşaa xeteriya wê heye em bêjin di wî temenî de. Taban eşaa mamografî suretkî tu bigire ebeden xetera wê tune. Bes heya ew jî xelk tewîye bibin piçekî. Û di vî emrî de jî ji 18 heya 35 sedî kesîf e. Yanî new'a xiddî ye. Feheta lew tu mamo jî bigire fêde nake ser te yanî ke teşxîsî fêde nake. Tamam. Fe ji bo wilo 35 û jortir em mamo ji war digirin. Û ê mitzewic ne mitzewic kî bikar be. Hemil yanî em dixwazin bê ji bo wek her kes zanîbe. A hemil tearud işaî çênabe tê de. Tamam. Yanî mamo çênabe tehemil de. Fî hal elem hebe, xeracê hebe, tiştik hebe em tên îko jêr çêdikin ava ya. Tamam. Û kî din jî? Dixwazim vê pirsê bikim. Ana gelek jin li malan ji xwe li me guhdar in, gelek guhdarên jin hene. Em bêjin wekî şîret, wekî çawa bizanin ku em bêjin pêsîroa kutlek tê de hebe em bibêjin çawa karin Ew xwe bi xwe fehs bikin yanî. Tamam. Avaya yanî her jin bera pêsîra xwe bike çar çar qisim û bi eksî cîheta saetê. Tamam. Ces bike hêdî hêdî her sê sê tilya hêdî hêdî eksî saetê. Tamam. Ki te ces kitlê kir wilo wek Xarekê di bin destê te çû hat. Taban ana ana hinek hene giş wilo ye. Tamam tiştek adî yanî bikun ew new'ê pêsîra wê wilo ye. Bes gi pêsîr giş tiştek tune bû wek xarekê di bin destê wê diher were ya kitlak ya tiştek eva ya yanî û bin çeng ev muhim in evana ev her du erad muhim in. Gi pêsîra wê nez helemê hebe wek dibêjin wek avek zer jê were. Hinek hene ciwa şîr jê tê. Di vê halê de werin îko xuyanî dibe ino şîr heye ya tune ye. Car caran dibêjin rengê wê tê guhertin em bê. Eywa rengê wê tê guhertin. Elamet qişir burtuqal heye. Taban ev em em bi hêvîn em nebînin di merkezê di va tişta. Ji bo berî vê merhelê. Eno em berî vê merhelê keşif bikin em negên va merahile ê qeşrul burtuqal û va tiştê wilo yanî. Pirsek hatî li ser weşanê jî Nisrîn dibêje Simet bê merad huwê tekellus fi sidr şul adrar û tekellus ilo enwa. Ana tekellusat Hemîdê hene û teban tekellusatê Hemîd bikûn jinek mezin bi emr tekellus eqniye lebeniyê cem heye. Ev me'l emr tekellusat çê dibin. Teban gi kitlak were ji me re seretanî be. Tekellusat Naîmê di hundirê de hene. Ev tekellusat Naîmê delîl xebasê ye yanî. Û tekellusat ne naim hene wek mişterguan e. Tekellus eqniye lebeniyê heye ev selîm e eva ya. Tekellusat yanî ê xebasê Naîmê li ser sura ceme derdikeve. Bes el exleb tekellusat Naîmê murtebit bi seretan sedî ye. Numan Berazî dibêje sual li doktora ma huwa a'rad hada el marad. Wek miştergo nez helemê heye. Ev erada Elamet qişir burtuqal heye. Kitlê mecsusê. Taban kitlê mecsusê ne şert inu cem te hebe inu wela seretan kitlê mecsusê ihtimal hey lîfê be ihtimal hey kîsê be gelek ihtimalatê selîm jî hene. Û hew ev yanî ev sê erad û li emir ji 40 û pê de kitlê yanî. يفضل فحص مباشرة به. مجرد جس كتلة فحص مباشر بدون تأجيل به. Kîjan temen bêhtir em bêjin ji binya çilî yanî tearûd dibin ji bo vê nexweşiyê yan wek hev e? Ê ana halatê me dîtin giş zêdî çilî ne bes yanî însan hine yanî hinek hend aîlê de hey wîrasî bitalî di emrê sîhî de 32 em dibînin yanî ne ne fî ak emrî muhedded e seraheten ez bêjim yanî ev pênc salê em şixulî ne hene bes ê ê herî gelek ji 40 û pê de ne. Belê. طرق الوقاية dikarin bibêjin yanî wiqaya wê çi be ji van? أنا أهم شي وقاية أو رضاعة طبيعية هذا أهم شي أنه تشقيسي شير بد زاروكا خو زاروكا ترجي شتر وش ترجي شتر أفتشتي Ji xwe min ê niha behsa wê jî kirin. كحولية ركما بناخو جد بناخو Cixare yanî. Cixare. بس جغارة جغارة أف Bimeşe yanî meşa آه، آه، وزن آه، وزنها زيادات عددكن حقول سرطانية شيتكن آه، تعرض شعاعي اف جمعتنا بقلكي بس تقسمي مد هي هو Belê. تشتكي نسرين دبرسة باعتبار المرض متفشي ليش ما بيعملوا مثل الدول الأوروبية بيكون اختصاص الدكتور النسائي يعطوه تحويله كل 6 شهور لعمل الماموغراف لأنه في كتير من النساء موعيين لعمل هالفحوصات. طبعا انا اف مركزاما جولولو يا بنا بلي. يعني ما مستوصفات هنا انا بشتي بما هي طبعا آه، مستوصفات هنا وين خشاب حولي نجمع المستوصف دكتورة نسائية رودني قابلات رودني دكتورة جراحة ويروني أو بحولينا مركزي ونقوم باللازم يعني. بله. Em behsa jinên ku bi şîr didin ji xwe niha jî me behsê kir gelo ew dikarin serdana navendê bikin yan çawayî. Ew jî ew karin her kes kar serdan bike û bes ewana mam û em nikarin ebeden ji war bikirin. Em ê îko bigirin. Tamam. Di vê halê de em ca em diqerirên piştî du meha vegerin ya piştî 6 meha. Her sala suretê eşaetê kirin. Piştî 40 piştî 40 عمري 40 her du sala حتى لو تشتنا بجي. Her du sala. Her du sala dewrî ev ya عمرê te 40 û zêdetir her du sal divê mamograf bê girtin. Pirsek ji Dilbirîn hatiye dibêje صباح الخير سؤال أنا في عندي أكياس ماء زائد كتل ليفية في بعض من الدكاترة قالوا بدك عملية ودكاترة قالوا لسه الكتل الصغيرة ما بدك والعملية تشخيص ورمي ورمي, ورمي شو بتنصحيني؟ أنا دقلي في كيسي أبنافي أف سليمة مراقبة جير لازم هر صالك تمام مراقبة خو حسب عمر دمينة طبعا عمر زك... نقود عمر قيسي نعم أنا قبشوك بن يفضل استئصالك يفضل استئصال لأنه بتقرن أف بتقرن فمراقبة بمينة إيش تنبه تقل في الثدي تنب يعني إنه قران بلي بحيث إنه إيش ما إيش بهيلك هيك أي ما قصد تفضلي نم استئصالنا كلا لأنه بتقرن تجمع فهم كر في حال إيش تنبه التهاب نقرن ومراقبة مراقبة دورية حرصالك. Birêz Cemîla em behsa planên we yên dikarî we de gelo wê bernamecek tewiyê ji bona parastina vê nexweşiyê wê hebe bêjin ji xwe gelek tir çêbûyî niha ji bona vê mijarê ji bona vê nexweşiyê hûn çi planên we de hene؟ أنا حملة دست بكرية جيكي مهي دست بكر أم وقفاجنا آزاد بهفر سمينار ددن بروشوري خو بلاف دكن وك محاضرات ددن حواراتي تلفزيوني حواراتي يعني قلك حواراتي تشيكرن برسو جواب دين كرن مه كامل دي حملة درباس بن يعني دفردم كيف خوشن انه اف حملة بردوام نأم تاني ما مسن بيفرابونه قلك بيفرابون في حملي ويعني اف حمله بيجم قي الجوري احصائيات بيجن انه حر حمله توعيه تيتشي كرمبري انا ما قلت ونسبه وفاتي كيم بفي يعني اف كشف مبكر عن سرطان ثدي ونسبه وفاتي كيم بفي بمينه تاني كتلاك بچوك بيراشتن نداعي انه مبتكى مرحلة دوا واسيا واشارة شخوش بقولوا يعني حملات قلك خرط لازمه توعيه انه خلقي معنا ترسن يعني جيني معنا ترسن انه وسوسه هاني بي ابي. Eno xelas kitleyê wê bibe seretanî. Ne şert seretanî be belkî ev gelek vana îro halak hat iltîhab yani doktora îko jer çêkir. Halat iltîhab yanî kîsat hen lîfat hen. Yanî niha berî ku ji xwe navend jî hîn îlan nekiriye em bêjin hatî ragihandin ku vekirî sibê vekirina fermî be em bibêjin rewş hin hatine serdana navendê kirine. Eger hûn behsa wan rewşa bikin dijwar in yan çawa ne? Asta yekemîn in, duyemîn derecat in çawa in? Me deh hale dîtin rastî. Me seretan di nav wan nedît. Tamam. Yek hebû kîsê helîbiyê bû. Ev heşt mehê wê çêbûbû rîdaa sekinandibû. Êş hebû, dexam teqet limfawiyê teht el-ibit hebû. Me îko jêr çêkir mamografî kîsê helîbiyê bû. Ê di çar halet mi'nan bûn, tişt bavtin nebû. Îro jinek hat, mezin bû bi emir, îltîhab hebû. Tamam. Belê. Û û kîsak hebû. Ew jî jinek hebû kîsê. Ji xwe ew dilbirîn ya ku behsa kîsê avê kiribû dibêje temenê min 37 sal in. Bera destê xwe nedê. Ê min bira yan bera destê xwe nedê û muraqebê bike. Bes muraqebe darûrî. Te ji min fehm kir? Her salekê dîsa vegere û zêde bûne, kêm bûne yanî Kîsat hene tenê xwe jî dirin. Te ji min fêm kir? Bera destê xwe nedê Selîm e, Dalîfî kîsî navî. Keçikê me ez dibê qey sê ribê wav nexweşî pê war hene. Belê. Berê em gotinek dawî ji te bibihîzin birêz Cemîla Hemî. Hûn çi dibêjin ji bo taybet ji bo jinan divê heyvê de yên ku bixwazin serdana navendê jî bikin. Dubare jî hûn cihê wê diyar bikin ji bona kesên ku li me guhdar dikin. Cihê Merkeza Texasisî a Keşf Bikir a Serdan Sedî wê û cîhazê mamograf û îko heye li Hara Xerbî li Bengit Dem ya kevin a kevin e li wê de ye. Merkeza me wê ji heşt heta yek be. Dixtorê me lê ne, jin e. Vê mehê gişî wê wek hemla tew'iyê be û mecanî ye navend. Belê. Bes meha yanî ev meha hemle xelas be jê pê dê ca me bi şekilekî ne eşwaî me bikin. Ji ber ev meha hemle ye. Belê. Wê her kes bê ne bi îhalat were. Em bi hêvî in û her kes bi îhalatê dixtor were. Yanî rast ana doktora got û her kes bê bera bêre bera bê qismek wê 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 bê yanî qismek bes ema deverên dûr jî hene yanî Hesekê ye, Kobanê ye, Minbicê, Tebqayê, Reqayê ev bajarên din jî werin. Bi îhalatê dixtor werin wê baştir be. Ji bo em karibin tenzîmekê têxînê û cîhaz jî nehe em nikarin mesela 40 sûret 50 sûretî bigirin. Em binkî hîfaz ser cîhazê xwe jî bikin ji bo xidmetê bêtir bide em karin 20 sûreta bigirin. Û îko doktora heya çilî jî dikarin bigirin. Gotinek da jî ji te jî bibihîzin doktora Nefel Silêman hûn çi dibêjin? Ez dibêjim ev cîhaz gelkî baş e. Yani xidmeta mantiqê gelkî bike. Bi bernamecê hevala Cemîla û Hîlal danîne. Em pir spasiya wa dikin ji bo vê merkeza hanê. Û rastî em hêvîdar in ev merkez wilo heqê xwe bistînî yanî di rojava de û û spas ji bo we. Spas ji bona we jî ji bona amadebûna we. Zor spas birêz Cemîla Hemê hevseroka Hêva Sor a Kurdî her wiha Doktora Nefel Silêman zor spas ji bona amadebûna we. Li vir jî ji xwe em digihêjin dawiya hevpeyvîna xwe. Li hêviya me bin me gulava sibehê bor berdewam bikin guhdarên me.